Bon, du beau temps, mais on fait le feu pour débarrasser les débris des arbres, des branches des arbres qu'on a élagués. Il y a plein dans le jardin. Plein dans le jardin. Et donc, ça, c'est pas forcément pour chauffer la maison. C'est pour faire la propreté du jardin. Au lieu de jeter dans la nature, les élimes par le feu, par le four de cheminée. Et voilà, on a donc, voilà, il arrive ici sur la tête.